Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Kwcharni borok ekdom awas kwrwi. Bharat Mata ki! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! Narendra Modi! Zindabad! Narendra Modi! Zindabad! JP Nadda! Zindabad! JP Nadda! Zindabad! Professor Doctor Manik Saha! Zindabad! Professor Doctor Manik Saha! Zindabad! Rajiv Bhattacharya! Zindabad! Rajiv Bhattacharya! Zindabad! Janajati Morcha! Zindabad! Janajati Morcha! Zindabad! Jotono khulumkha. Tini Janajati Morcha Sodor Gramin bai je CPM er mithacharer biruddhe protibad sobha, o jelani sobhani sobhapoti totha tinini je sobhani sobhapoti chini borom gwnang Sodor Gramin jelani Janajati Morchani Ranjit Debbarma mohodoy, tei oro phai manjak phaijak chini jotoni khachuksa chini East Tripurani former MP Rebati Tripura ji, tei o jaga phai manjak phaijak chini Sodor Gramin jelani sobhapoti Gourango Bhowmik ji, tei ST Morchani Vice President chini Da Mongol, tei oro phai manjak phaijak Jubo Morchani State Vice President totha Birchandra Kolsini MDC borom gwnang Sanjeev Reang ji, tei o jaga o jelani bisingo je mondolni mondol sobhapoti, BAC chairman, Janajati Morchani mondol sobhapoti theke romwi bibhinno je karjokorta phaijak jotono Bharatiya Janata Party ni hoite tei ani byaktigoto hoite paiphlaiya hambai tei khulumung yapharo. Khajani takhuk tei bukhuksong, tini ani purboborti bokta sai kwlangkha, tini je chini sobhani je agenda tamo. Chwng joto sai mano, thangnai kisu din age pobitro Bidhan Sabha o jebhabe Rajya Sarkar totha Bharatiya Janata Party ni sarkar no bodnam khlaina bagwi CPM rok jebhabe je communist jatni kok samani no, je jatni kok tisawi borok jebhabe jonogon no mitha opoprochar je shobdo sawi je CPM rok tamsa BJP rok jonojati rok no hamjakya. Chini rajyo montri sobhani boristho montri manoniyo Ratan Lal mohodoy, bo tamo sa somoyo communist ni jatni kok sao. Ar CPM rok moidano tamo saka, ba boroni birodhi dolni MLA rok tamo sa, je ekjon birodhi dolni netano bahai khe jatni kok tisai sa, borok o jinisno tamo saka, mitha opoprochar rwnai, tei waisa bahai khe Tiprasa elaka o CPM no changa khai mano, borokno ekta agenda toiri set khai naimani, je communist ni jatni kok samani no CPM ni jatni kok poriborton khai di borok. To aboni bagwi je soirachari CPM dolno jeta jebhabe agibo dirgho 25 bosor, aboni saibo 10 bosor, 35 bosoro jebhabe chini bororokno thwngnani bagwi jebhabe borok agenda set khlaio, bosor bosor phaikha khe borok kisu na kisu agenda set khlainai. Borok tabuk agenda tamo chini je Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha jini netritwe o je budget, jonodorodi budget, je jonokolyanmukhi ni budget, o budget o borokni kaisa kono point kwrwi birodhi dol, mane birodhi khainani. Aboni bagwi borok tamo saka, o budget ni chwngno public ba jonogon swngkha hwnkhe chwng tamo bisoi sanai, CPM dol rok tako. Hwnkhe tamo khlainai, borok kaisa uansukha. Jehetu kaisa sujug mankha communist ni jatni kok, o jaga o no kaisa sujug jaganai je abono jatni kok convert khainai, bahai khe kaisa CPM chesta khaikha je pahari Bangali bahai khe kaisa lorai khainai, o 80 sonni danga no kaisa repeat khainai kaisa je tabuk BJP sorkar, BJP sasonni amalo jebhabe ekta sudriro shanti shrinkhola somporko jebhabe oitijjo rokha khainai thangwi tongo chini sorkar, abono bahai khe bodnam khlainai public ni yago yakarwi manai, abo wngkha CPM ni agenda. Karon CPM rok jodi chini borokni bagwi kok saka hwnkhe, ba jonojati rokni development ni bagwi uansukha hwnkhe, chini jonojati rok tini teibo saka o kawi chini borok saka kaima thango. CPM rok proman de rimano, dirgho 25 bosoro ekjon jonojati rokno kono dino kaisa borok ekta Rashtrapati Puraskar porjonto rima nangya CPM rok. Kaisa Rashtrapati ni Padma Shri Award porjonto rima nangya. Sabo rikha abo chini Bharatiya Janata Party ni sorkar, desh ni yashaswi Pradhan Mantri Narendra Modi ji, chini rajyo ni Professor Doctor Manik Saha ji ni netritwe o chini Tiprasa rokno soi soi jona Rashtrapati ni puroskar rijago. Amoni yagulo o chini Tripura rajyo o kwbangma tribes tongo. Halam, Kuki, Dalong, Mizo kwbangma dal community tongo. Chini MP sahab jokhon Lok Sabha o bo Dalong community no ekta tribe hisebe, ekta jati hisebe porichoy rwna bagwi chini Bharatiya Janata Party ni totkalin chini prakton sansod, o somoi Lok Sabha o bill no tisai, tini Dalong community rokno ekta jati hisebe porichoy rwo. Ar borok tini jat ni bagwi kok sai tongo CPM rok. CPM rok emon ekta jat, borok wngkha nirlojjo jat, borokni kuno jat pat kwrwi, kuno dhormo kwrwi CPM rokni. Ekta somoi Manik Sarkar tamo sa bhasan riphuru, nogo jara Hindu dhormaboli rok ba jara Hindu bisas khainai rok, nogo tulsi buphang tongmano se tamo sakha, nogo tulsi buphang phui khitarwi nai, mosok buphang thepani hinwi sanai je CPM dol, borok tini jatni kok sao. Aboni bagwi CPM wngkha emon ekta party, emon ekta mane dol ba jati, je party sudu andolon, andolon, andolon. Mane tamo kaisa udahoron, jodi parao kuno gorbhoboti mohila ba gorbhoboti bwrwi, pregnant bwrwi tongo, jodi bini nogo bwsa chwlani jaga bwsa bwrwi wngkha khe porjonto andolon khainai dol. Aboni mane tamo, ছোট একটা উদাহরণ করার মতো। CPM এর কি, পাড়ার মধ্যে যদি কোনো গর্ভবতী মহিলা, সে ধরে নাও কোনো কারণে ছেলের জায়গা মেয়ে জন্ম দিল, তারপরে CPM আন্দোলন করবে, কেন তার ঘরে পুত্র হলো না, কেন ছেলে হলো না, দিতে হবে, দিতে হবে, ভগবানকেও তারা আন্দোলন করতে ছাড়ে না, এরকম দল CPM। To je CPM mwtai rokno se Ishwar rokno se borok protibad khainai, andolon khaimanai borok, o CPM rok jatni porichoy ni kok sao. To CPM emon ekta dol, sudu wansugo, o Tripura rajyo o, o desho, borok Modi ji bai tor korina bagwi borok thani kuno issue kwrwi. Tripura rajyo o chini bortoman mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji jebhabe chini Tripura rajyo no unnoti khaina bagwi, jebhabe chini Tiprasa hamkrai khaina bagwi chaitugwi tongo rajyo sorkar. Aboni bagwi CPM rok tabuk kaisa je wanjwi Tripura bahai khe pahari Bangali abar teisa khe juddo khairi manai o prochesta chalagwi tongo. Abono ani takhuk tei bukhuk songno ang koboknai. CPM rok jesuk phano sorojontro khaito, CPM ni birudde prottek para o chini jubok rok ma bwchanai. Je CPM dirgho 25-30 bosor chwngno bonchito lanchito khai kwlangkha, abo hai chwng o party no tei para o daya, abo hai party no tei prosoi riya, aboni bagwi norok prostuti tongbai sari, prostuti tongbai CPM ni bagwi. Chwng ahai khaino agami dino CPM ni protibad khaima bwchanai, karon je CPM borokno kaisa agenda, tabuk Tripura je kuno issue kwrwi, kuno birodhi khainani issue kwrwi, tabuk borokno issue tamo Tripura rajyo orai porai phwnangwi rinani, bo jaga wanjwi Tripura bulaikha, boro chini borokno romkha, boro buini borokno romkha, abo se tak borokni danda. Karon CPM ni dirgho Manik Sarkar, chini je traditional risa tongmani, jara tini o jaga kebo pakiri khajak, kebo totra o rijak risa, o risano porjonto Manik Sarkar kuno dino totra o rwi thangya. Borok tini jatni kok sao, chini Maharaja ni kok sao, Maharaja Bir Bikram je chini Tripura rajyo no aswk khe jati jonojati ni je oikko milon swnamwi kwlangkha, tini borok tamo sa Maharaj Tripura rajyo ni bagwi kuno khlaiya hinwi sai kwlangkha Maharaja Bir Bikram. To abo hai nirlojjo mukho, agini kwcham mukhyamantri, prakton mukhyamantri Manik Sarkar, je chini Kokborok bai kok thaisa bason rikraya, tabuk chini desh ni Pradhan Mantri Narendra Modi ji Kokborok bai bason riwo, chini rajyo ni mukhyamantri Kokborok bai kok sao, chini rajyo ni sabhapati Rajib Bhattacharya ji Kokborok bai kok sao. To abo hai party, abo hai sarkar bo jaga manai, Tripura rajyo no jodi agami dino kuno jaga chwngsai tongnani ba chini Tiprasa no kisa tongnani thangkhai ekmatro Bharatiya Janata Party, Bharatiya Janata Party chara kuno party tei Tripura rajyo no unnoti khaina moto kwrwi. Aboni bagwi CPM rok tini sara Bharat borso ni durbikkhun bai bo naikhe, borok durbin bai naikhe porjonto ekta potaka thepanai, ekta jhanda thepanai porjonto ground o kwrwi. O dol rok tini Tripura rajyo o jatigoto ni danga swnamwi borok Tripura rajyo no osanti khaina bagwi toiri khai tongo. Chini Rajya Sarkar bigoto 7 bosoro je Eklavya School, o elakani antargoto je Purakha, o Purakha o Eklavya School, jeta CPM ni 25 bosoro borok kono dino khlai kwlang maliya. Party jonte party sarkar phaimar pore 2 bosor pore Eklavya School toiri khai rwo. Agriculture thik romwi protyekta sub, mane division ni ba protyekta department ni jebhabe development, tini o sara otro sodor gramin jela o nini Simna, Mandai, Takarjala, Gulagati, Chorilam, protyekta jaga o je Tiprasa elaka o protyekta jaga rajya sarkar ni twi, current, nok, sasthyo theke romwi protyekta development ni je samung chini khungthai bara thangwi tongo. Aboni pasapasi dirgho CPM ni 25ta bosoro chini Tripura rajyo o Jonojati Kalyan Doptor ni budget busuk saijaman, o jaga jara achukjak rok BJP sarkar phaima pore se rajyo sarkar ni budget tei chini tribal welfare budget jotono saima baio. Norok agi khur khna Tripura rajyo o tribal welfare budget busuk kong, Tiprasa hamkraini bagwi bo bo jaga khoros wng saijaman bai kebo saimaya agi Tripura rajyo o. Tabuk chini rajyo o i je 2025-26 ni ja budget o sudu tribal welfare ni 1373 koti taka rajyo sarkar chini jonojati kalyan ni bagwi khoros khaijaknai. Aboni bagwi ang chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha jino, chini Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarma jino, chini ortho montri Pranojit Sinha Roy no ang belai belai hambai ma rwo. Aboni pasapasi somogro Bharat, somogro Tripura rajyoni je budget prai 30 theke 32 koti, 32 hajar koti takani je budget Tripura rajyono unnoti khaitangna bagwi agami 1 bosoro chini sorkar tamo khaina bagwi sasthyo theke romwi, jubok theke romwi, mohila theke romwi, chini jara bekar tongnai, jara sramik labour tongnai, jotono bahai khe agami dino development khaitangna bagwi chini rajyo sorkar ebong Bharatiya Janata Party ni sorkar ekmatro mansugo. Abono CPM ni protyekta propaganda, aboni logi tongo tei kaisa Congress, Congress rok tamo sa, kichu din age borokni bidhayok tamo sai kwlangkha je kichu din pore Tripura rajyo o bhumikompo phai tongmani sa Congress ni MLA. Ang keboni mung nang thangya, abo norok bo sio saboni kok sai tong. Congress ni MLA tamo sai tong je kichu din pore bhumikompo asbe. Bhumikompo asbe thik, bhumikompo asbe thik. Agami 26-e, ya 28-e Bidhan Sabha nirbachone ekhon je Congress-er tin tinjon MLA tin tin kore je assembly jolche, seta agami 2028-e jokhon bhumikompo asbe, ei bhumikomper moddhe ei tinjon MLA-o dube jabe. Etai hocche asol bhumikompo. Aboni bagwi Congress CPM rokni je ekta agenda Tripura rajyo bahai khai jonojati rokno bibranto khainai, chini borokno bahai khai taisa bulai toklai rimanai, borokno abono ekta agenda. Abono khaja takhuk tei bukhuk song, chini je chini samung tangnai dolni borokno ang abono kok narago je CPM Congress emon ekta party, je party ni kono ideology kwrwi, je party ni kono niti kwrwi, je party ni kono system kwrwi, je party agindro nukkhana Congress ni amalo, CPM ni amalo koti koti takani gotala, onekta boro boro officer, onekta boro kwcham montri rok jelo ma thamar botoro nukbai khena. Chini bortoman Bharatiya Janata Party sorkar no kaisa jaga phano corruption phunuk mano, chini desh ni pradhan mantri no kaisa jaga phano corruption phunugwi mano, phunugwi maya. Kono issue kwrwi, aboni bagwi Congress, CPM rok Tripura rajyoni agami 28 o khai o je 10-12 jon MLA tongmani abo jotono bisorjon wngwi thanai. Chwng jemon Durga Puja khlai khai 7 din ni pore Ma Durga no bisorjon dibo, agami dino bo, agami 28 o Congress, CPM bo abo hai kheno bisorjon rohorjaknai. O bisorjon dinai chini Tripura rajyoni jonogon, jati jonojati jotono oikko milon khainai, Congress CPM no bidai rohornai agami din chiro ekdom pura Bangladesh ni gari pithibini baire rohornai borokno chwng. Aboni bagwi chini kono manana kwrwi, chini desh ni Pradhan Mantri Narendra Modi ji, chini rajyoni Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji jebhabe samung khlai tongo, khaja takhuk tei bukhuk song, norok kono manana kwrwi, chini rajyo sorkar ebong chini kendro sorkar jebhabe o Tripura rajyono ek Tripura shreshtho Tripura khlainani je imang, je chini ek Bharat shreshtho Bharat khlainani chini je lokkhyo, chini rajyo, chini Bharat borshoni Pradhan Mantri Narendra Modi ji sao tamo je Uttor Purbanchal mane North East jotokhon obdi development wngya sa, totokhon Bharat borsho development wngya. Chini rajyoni mukhyamantri, jonopriyo mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha kintu sao, jotokhon obdi Tripurani jonojati rokni development wngya sak, o Tripura rajyo bo development wngya. Abo hai mukhyamantri bo jaga manai, abo hai pradhan mantri bo jaga manai, je borok chini North East no aswk khai gurutto rwo, je borok chini Tiprasa no aswk khai gurutto rwo, ekmatro Bharatiya Janata Party o sombhob. Karon chini naharmani tamo je sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas. Mane chwng jotoni logi tongnai, joto bai baksa tongnai, jotoni biswas tongnai, jotono age kwrwi talangnai. Karon chini naharmani abono kaisa je somajni ontim byakti nogo thanana bagwi. Tini boni kochomoni borok jebhabe development manai, o Gurakhani borok bo se development no manai. Abo ekmatro jodi uansukha hwnkhe Bharatiya Janata Party ni sorkar uansugo, BJP sorkar uansugo, ekmatro Narendra Modi ji uansugo, ekmatro Manik Saha ji uansugo. Abo hai party no tini bodnam khaina bagwi CPM ni kisu MLA, CPM ni kisu leader jebhabe sai tongo. Aboni bagwi CPM hai lachiya, CPIM ni bumung tam saiman, Complaint Party of India. Abo communist ya, Complaint Party of India, CPM ni full form. Je jaga thangbo andolon, andolon ni kuno ses kwrwi. Ang nono kaisa sai kwlang kha bwle. Nini nogo nini bihik jodi bwsa chwla jaga bwsa bwrwi wngkhe nono phone khaina andolon khainai jak. Nwng tangwi bwsa chwla riya, tangwi bwsa bwrwi ri hinwi nai. Abo hai party o. Agi chini borok rokno Agartala sohoro rally khai tubui building kuchuk kuchuk phunugwi tang sa CPM rok, ba, Agartala bwswk building kotor kotor. Kubui no chini Tripura rajyo onek unnoti wngkha. Mane dada ila ami koitesi CPM ra age যারা জনজাতিরা পাহাড় থেকে মিছিল আনতো, বড় বড় বিল্ডিং গুলো তারা দেখাইতো। দেখাইলে পাহাড়ের জনজাতি সহজ সরল মানুষ কি ভাবতো, আসলে সিপিএম অনেক ডেভেলপমেন্ট করেছে ত্রিপুরা রাজ্যকে। ডেভেলপমেন্ট কি? যারা কোনো বড় বড় শপিং মল, যারা বিল্ডিং বানায়, শপিং মল বানায়, ওদেরকে দেখিয়ে ওরা মনে করে কি এই তো কমিউনিস্ট সরকার এই বড় বড় বিল্ডিং উঠায়া ত্রিপুরা রাজ্যকে উন্নতি করছে। আর পাহাড়ের সরল সোজা মানুষ কি মনে করতো? আসলে ঠিকই সিপিএম এত বড় বড় বিল্ডিং উঠাইছে, মানে অনেক ডেভেলপমেন্ট হয়েছে। আর পাহাড়ে কি খাদ্য নাই, কাজ নাই, বেকাররা অনাহারে পিটাপিটি, ঝগড়া, মারপিট, এইরকম যদি কেউ করে থাকে, একমাত্র সিপিএম। যে সিপিএম জনজাতিদেরকে কোনো সময় মানুষ বলে মনে করতেন না, যে কংগ্রেস কোনো সময় পাহাড়িদেরকে মানুষ বলে মনে করতো না, সেই কংগ্রেস, সিপিএম আজকাল জাতের কথা বলে মানুষকে বিভ্রান্ত করছে ওনারা। তাই আমরা এই ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণ, আমরা সবাই জাতি জনজাতি ঐক্য হয়ে সিপিএম এর বিরুদ্ধে একটাই আওয়াজ করতে হবে, এই যে complain party of ইন্ডিয়াকে এই ত্রিপুরা রাজ্য থেকে, এই ভারতবর্ষ থেকে, পৃথিবী থেকে তাদেরকে বিদায় দিতে হবে। এটাই আজকে এই সভা থেকে আমরা শপথ নিতে হবে। Ami ang tei kok lok riliya, chini kwcham MP, chini gana nangkukmani kok sai khwnarnai, ang khajang takhuk tei bukhuk sono, ani muchungo request tongnai, chwng tini jara sobha phaikha, chini borom kwchang, borom gwnang kwchang MP ni kok khwna.